хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ВӀашагӀкхетар лакха волча Дала ший беркате долда. Къуръан чу Дала вайга амар ду, бусалба саг мишта хила веза а, бусалба саго леладе деза хӀамаш белгалдоахаш а, эггара хьалха йоах Дала, хӀара бусалба сагага амар деш: «واعلم أنه لا إله إلا الله». Хьона халахь, АллахӀ цаӀ ва. АллахӀа новкъост вац, АллахӀ мара Даьла а вац. Эггара хьалха дега чу хьай Ӏочуоттабеш бола чӀоагӀам из хилийталахь, са лай, йоах лакха волча Дала. ШозлагӀа йоах Дала хӀара бусалба сагага амар деш: «قل آمنت بالله ثم استقم». Даьлах тийша а тийше, хӀанз вай вийца волаш вола Даьлах тийша а тийше, из мара кхы Даьла ца хилар, цхьаккха кхоллама тара воацаш, цхьаккха хӀаманга хьашт воацаш, хьалхале чаккхале а йоацаш, деррига хӀама кхелла кхоабаш, деррига хӀама ховш, хозаш, гуш, ший лайнар хьадеш волаш вола АллахӀ цаӀ хиларе, цу новкъост ца хиларах тийша а тийше, «ثم استقم», тӀаккха цу АллахӀо хьаоттабаь хьабоагӀаш бола нийса никъ, цо Ӏобелгалдаь шариӀат, цу шариӀатага Ӏобелгалдаь долаш дола нийса наькъаш, цу наькъашка хила хьавеллахь. Цудухьа хӀара бусалба сага ше воккхачул тӀехьагӀа цу тайпара нийсвала декхар волча тайпара декхар даьб ший цӀен нахи ший дезали нийсбе. ЗӀамига болча хана Дала хьога хьабенначул тӀехьагӀа уж кхебе, из Даьла цаӀ хилар царна дӀавовзийта, из Даьла нийса никъ царна дӀабовзийта, малагӀа оамалаш царга хилийта еза. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала хьога хьабелгалдаьккха, хьога хьаденна аманаташта юкъера аманат да из. Аманат яхар хьале хӀама лораделахь, укхунна де деза хӀама дӀалелахь, аз кхоана къематдийнахьа хьогара дӀавехаргва хьона ер, хьадех аз дехача тайпара, йоах лакха волча Дала. Цудухьа дезалашца мишта хила веза, дезал мишта кхебе беза, малагӀа наькъа тӀа кхебе беза Ӏа хьай дезал, малагӀа хӀама дӀахьокха деза Ӏа хьа дезала, хӀана аьлча кхоана хьо дӀаваьлча хьона уллув хьаэтта, е дин дӀадахьа дезар, мохк дӀабахьа безар, нах латта безар хьа дезал ба. Цудухьа йоах Дала: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى». Хьай цӀен нахага ламаз де алалахь, йоах Дала. Ламаз де алалахь, царга из ламаз хьадайталахь. Аз хьога яхац хьона, йоах Дала, уж кхаба, царна рузкъа тела, вале царна рузкъа даккха. Аз кхоабаргда шо, йоах Дала. Хьо аз кхоабаргва хьона, уж аз кхоабаргда хьона. Рузкъа сога да, хӀана, рузкъа хьалуш вар со ва. Даьлах кхера а кхераш, Дала яхар деш, Далла духьал отта везарг ха а ховш, Даьла цаӀ веш хьавена волаш вола Даьла лай вий, цу Даьла лайна дунен чу, ахартен чухьа дика бекхам цунна хургба хьона. Чаккхале дикаяр цунна хургья хьона, ялсмале цунна хургья хьона, йоах Дала. ТӀаккха цу вай Ӏодийцача аята маӀан фуд: «وأمر أهلك بالصلاة» яхар, «وأمر أهل بيتك», хьай цӀен нахага, сесагага, эггара хьалха, хӀана аьлча хьа дезал хьабалалехь, эггара хьалха Ӏа тоае езар хьай фусам-нана. Цунна ламаз хьийха хила веза хьо, цунна марха хьийха хила веза хьо. Цунна бусалба дино хила дезаш дола оамалаш хьийха хила веза хьо. Эггара хьалха Ӏайха из хьайоалалехь дикача нахера лаха хила веза хьо. Деллахь, са дезала нана хила езаш саг я-кх ер. Деллахь, во оамал йоаллаш яц-кх ер, аьнна, из лаха еза Ӏа. Хьаеначул тӀехьагӀа из тоае еза Ӏа, нийса еза Ӏа. ХӀана? Хьа эггара хьалха хьахинна волаш вола дезалхо сакхетарга ваьнна дӀаотталехьа, Ӏа фусам-нана хьайоалаяьчул тӀехьагӀа эггара кӀезигагӀа 7 шу, 8 шу ха я-кх. ХӀана аьлча, цу 8 шера из нана кийчъяь хила веза хьо цу берий, хӀана аьлча хьо тӀавоазаш йолча заман чухь цу хьа сесаго, цу дезалашта цӀена Ӏамал да хьехаргйолаш. Цудухьа йоах Дала: «أهل بيتك», хьай цӀен нах, эггара хьалха сесаг, цул тӀехьа хьа мел хинна болаш бола дезал. Ӏа доал де дезаш ба са йижарий бале уж. ХӀана аьлча: «وعلى الوارث مثل ذلك», йоах Дала. Хьа даьна тӀа лаьтта долаш дола декхар тӀа латт хьона воӀ йоах хӀанз. Хьо воккха хинна, да хинна, дӀаэттачул тӀехьагӀа хьо ва хьона цӀен нахага хьажа везар. ТӀаккха хьа йижарашка хьажа везаш да хул хьо, нанага хьажа везаш да хул хьо, хьа даь доал дӀа мел кхаьчача хьажа везаш хул хьо, хьо воккха хинна дӀаэттача. КӀалхарбахалахь уж, йоах Дала, «واستنقذهم», кӀалхарбахалахь уж, «من عذاب الله», Даьла Ӏазапах кӀалхарбахалахь уж. Мишта? «بإقام الصلاة», ламаз дайталахь царга. Ламаз хьехалахь царна, ламаз лоаттаделахь царна, дийнахьа, бийсан цхьа хӀама лораеш вагӀаш вола хахо санна, из дезал лорабеш вагӀалахь, царна ламаза ханаш лораеш, дикаш, вож хӀамаш лорабеш. «واصبر أنت على فعلها وحافظ عليها». Хьал из болх бара сабар делахь, кӀаьд ма лелахь, кӀорда ма делахь, воха ма вохалахь, цу тӀа латталахь даим. «لا نطلب منك رزقا نرزق نفسك وأهلك». Аз хьогара дехац хьона, йоах Дала, хьажал, акхар кхаба, рузкъа хьадаккха. Аз дӀалургда хьона аьттонаш, йоах Дала, болх аз нийсбергба хьона. Базара моттиг аз нийсъергья хьона. Рузкъа хьадаккха аьттонаш аз лургда хьона, со ва хьона рузкъа хьакхеллар, со ва хьона хьо хьакхеллар, со ва хьона дуне хьакхеллар. Цунна сагот ма де. Ӏа эггара чӀоагӀа сагот де дезаш дола хӀама да хьона хьай цӀен наха дин Ӏомадаре, нийсача наькъа тӀа чубахар, йоах хьога Дала. «بل تفرغ للعبادة والتقوى ونحن نرزقك ونرزقهم». Хьои уж-м аз кхоабаргба хьона, Даьлах кхера а кхераш динча дӀагӀо. ХӀана? ХӀана йоах из Дала иштта? Йоах: «إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين», йоах Дала цхьаькха аятагахь. Хьо хаьдде дог тешаш хилалахь, из АллахӀ вий, из ва хьона деррига рузкъа хьакхелла, массанена рузкъа луш вар, нах кхоабаш вар, халкъ кхоабаш вар, из мара вац хьона. Низ чӀоагӀа болаш вола воккха Даьла ва хьона из АллахӀ, цу АллахӀах кхера а кхералахь, цо яхар делахь, йоах хьога лакхе волча Дала. ТӀаккха Ӏа ламаз дой, маӀан фу доал цун? Цу аята маӀан фу доал тӀаккха? Дала йоах хьога тӀаккха: «فإذا أقمت الصلاة مع أهلك أتاك الرزق من حيث لا تحتسب». Эггара хьалха Даьла дӀа а вайста, Везан Даьла, Ӏа яхар эггара саготах да-кх аьнна, царна дин Ӏомадаь, хьай цӀен нахага ламаз дайта а дайташ хьо хуле, валлахӀи, хьона дага ца дийхача оагӀорахьа аьттонаш гуча а доахаш, аз кхоабаргва хьо, йоах Дала. Дайлал? ВаллахӀи, хьона ца меттача оагӀорахьа, дийнахьа, бийсан Ӏа хайна уйла еш, мичахьара фу дергдар хьогӀ яхаш, хьо дуне лаха хайначул тӀехьагӀа дезал бицбаь, Дала хье вут хьо, гӀо дац хьона цо. Дезал кӀалбус хьа, дуне а лохалац хьона. Но амма бакъда, дера эггара хьалха дезал хьалбоахаргба аз, сай дегӀ тоадаь ваьнначул тӀехьагӀа, аьнна, Ӏа хьо цу тӀа Ӏа уйла тӀайохийтий? ТӀаккха йоах Дала: «ВаллахӀи, Ӏа уйла еце езаш дунен наӀараш-м аз хьаелларгья хьона», йоах. Хьай дезал кхабий, хьо лелавей. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Даьлах кхера а кхераш, Дала яхар деш, Дала эггара хьалха де аьннар эггара хьалха деш, шоллагӀа де аьннар шоллагӀа деш, кхоалагӀа де аьннар кхоалагӀа деш, Даьлах лоралуш, гӀалат ваьлча дехке воалаш тоба а деш, Даьлага хьасталуш, Даьлага кхайкаш, Даьлагара деха а дехаш хьавоагӀаш вола Даьла лай вий, йоах. ВаллахӀи, цунна ца меттача оагӀорахьа рузкъаш дергда аз цунна. Цунна тӀа мел кхаьча халона из кӀалхарвала наькъаш хьаделладда аз цунна атта, йоах лакхе волча Дала Къуръан чу. Цудухьа шоай из тхьовра Ӏодийца долаш дола амар пайхамарага, пайхамара цӀен нахага, Даьла элчан умматага, хӀара сагага Къуръан чухь лакхе волча Даьла амарашта юкъера амар да. Цудухьа элчан асхьабаш чӀоагӀа сагот хиннаб цу балха. Имам Байхьакъий яхачо дийца къамаьл да, Аслам яхаш табиӀинех саг хиннав, Даьла раьза хилва цунна, йоах, Ӏумар ибн Хаттаб, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, из Ӏумар ибн Хаттаб мишта вар аьлча: «كان يصلي من الليل ما شاء الله يصلي». Бийсанна дукха ламазаш дора цо. Дезал Ӏобийшачул тӀехьагӀа дӀаэтте ламаз деш латташ хулар из. «حتى إذا كان آخر الليل أيقظ أهله للصلاة ويقول لهم: الصلاة، الصلاة، ويتلو هذه الآية». Ӏийкъе ха хиларе, Ӏуйра ламаза ха хилалехь, эггара хьалха, ах сахьат хьалха, сахьат хьалха ший цӀен наха хьагӀовттабора цо: «ХьагӀовтта ламаз де, хьагӀовтта ламаз де, Ӏийкъе ламаза ха хиннай шоана», оалар цо. ТӀаккха ер аят Ӏодешар цо: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьай цӀен нахага амар делахь. Шога хилалахь цар царна, кӀорда ма делахь, дӀа ма валалахь тӀера. Лорабеш хилалахь дийнахьа, бийсанна, хьагӀеттабелахь ламаза яхилга ма дий из. Из аят Ӏодешар цо царна тӀаккха. Иштта из хьона Дала хьаяйтача бийсанна леладеш вар шоана Ӏумар ибн Хаттаб, йоах цу Асламо. ТӀаккха вайга фу йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ». ХӀа, аз дӀабихьа никъ. Со мишта вар сай цӀен нахаца, мишта кхебора аз дезал. Са халифаташ хьабе никъ, мишта кхебора цар дезал, мишта бугар цар дезал дӀа, хьо иштта хилалахь. Цудухьа Ӏаламнаха барт тайна ба. Имам ШафиӀий мазхӀаба мел болча Ӏаламнаха, кхыболча мазхӀаба болча Ӏаламнаха барт тайна ба. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш вола воккха волча имама белгалдаьд из «Тухьфатул-Мухьтаж» яхача жайна чу. Цо йоах: эггара хьалха даьшта дезалашта дӀахьеха дезаш дола хӀама малагӀдар да? Из да: أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد وبعث بمكة ومات ودفن بالمدينة. Эггара хьалха дезалашта дӀахьеха дезаш долаш дола хӀама: хьал хьо хьакхеллар АллахӀ ва хьона, Даьла ва хьона. Из Даьла цаӀ мара вац, новкъост вац хьона цун. Хьалхале, чаккхале йоацаш вола Даьла ва хьона из, кхоллама тара воацаш вола Даьла ва хьона из. Цу Дала хьакхеллав хьо. Цу Дала пайхамар вайтав хьога Мухьаммад яхаш. Ӏарбе ва хьона из, Къурайш тайпан ва хьона, Макке Ӏо а ваьв хьона. Цун цӀи Мухьаммад я хьона, цун даь цӀи Ӏабдуллахь я хьона, цун наьна цӀи Аминат я хьона. Маккан чухь масайтта шера дин кхайкадаь, цигара ваьнна, Мадинате хьа а вена, цигаш дин кхайкадаь, цигаш дӀакхалха-кхалха, цига дӀавелла воалл хьона из. ВорхӀ дезалхо хиннав хьона цун. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха из а дӀаала деза йоах. ВорхӀ дезалхо хиннав хьона цун. Кхоъ кӀаьнк хиннав, шиъ йиӀиг хиннай. Ялх дезалхо Хадижата ваь хиннав, цхьа дезалхо Марията ваь хиннав, Марията ваьр ИбрахӀим яхаш вола кӀаьнк хиннав. Ши бутт, ах бутт баьлча веннав из, кхо бутт балалехь веннав из. Эггара хьалха цун ваь волаш вола кӀаьнк Къасим яхаш ва, цудухьа Абул-Къасим, Къасим да оалаш хиннад цо, Ӏарбашта Ӏадат да из. Ӏабдуллахь яхаш цхьа кӀаьнк хиннав цун, ИбрахӀим яхаш кхо воӀ из ва цун. А Зайнаб, Рукъийя, Уммул Кулсум, ФатӀимат яхаш йиъ йоӀ хиннай цун. Уж берригаш пайхамара дезал байнаб, кӀаьнкаш зӀамига болаш байнаб, шин шераг, цхьан шераг, ах шераг, кхаь беттаг мара ца кхоачаш, а мехкарий боккха а хинна, маьре а баха байнаб Зайнаб, Уммул Кулсум, Рукъийя. Уммул Кулсум, Рукъийя ши йоӀ Ӏусманага хиннай, цаӀ елча цхьаькха дӀа а яхийта, из енначул тӀехьагӀа кхоалагӀа хилча цхьаькха мехтигера аз, аьннад цунга пайхамаро. А ФатӀимат Ӏаьлага хиннай, ФатӀимат. Цох мара дезал хьабаьнна бац пайхамара. Вож дезал пайхамар валале хьалхагӀа байнаб, амма бакъда ФатӀимат пайхамар венначул тӀехьагӀа ах шера кхаъ яьхай, Хьасан, Хьусен яхаш ши воӀ хиннав цун, Хьасан, Хьусен тӀехьа ӀобоагӀаш ба пайхамара дезал. Уж бусалба дина эггара боккха бола имамаш ба, бусалба дина ахӀлай, вайна дукха беза декхар болчарех ба пайхамар, цун цӀен нах. Эггара хьалха Ӏомаде дезар из оагӀув я. ШоллагӀа, Даьла яхар малув яхаш долча хӀамангахьа дезалхочоа дӀаӀомаде дезаш, дас шийна ха дезаш, шийна цунна из ца хой, хьеха ховш волаш вола саг волча дӀабига, е хьавоалаваь, ахчах мара вац туки ахча денна а. Парз даьд цунна из лакхвенна волча Дала из болх хьабе. Тхьовра вай даьр эггара хьалха Дала ма аьларий вайга: «واعلم أنه لا إله إلا الله». ДӀахалахь, са лай, со цаӀ ва хьона. ТӀаккха Даьла цаӀ ва аьлча, Даьла волаш ва, Даьла ва яха хӀама ха деза, Даьла ва яхаш дола хӀама. ТӀаккха из Даьла яхар хьалхале, чаккхале йоацаш ва, хӀана аьлча «هو الأول والآخر», йоах Дала, хьалхале, чаккхале яц Даьла. Цхьаккха хӀаманга хьашт воацаш вола Даьла ва, хӀана аьлча «الله الصمد», цхьаккха хӀаманга хьашт вац, йоах Дала. Кхоллама тара вац, цхьаккха хӀама тара вац, хӀана аьлча «ليس كمثله شيء», хӀама тара вац хьона со, йоах Дала. ОагӀув яц хьона со, моттиг яц хьона со. Лакхе, лохе вац хьона со, массанахьа ва ма алалахь, массанахьа вац ма яхалахь. Даьла кулгаш долаш ва, юхь йолаш ва, когаш долаш ва, настараш йолаш ва, ӀокӀалвоагӀаш ва, хьалухаш ва ма яхалахь. Дала иштта Къуръан чу аьннадац хьона. Ӏарбий меттала дийцад: «كل شيء هالك إلا وجهه», йоах Дала. ХӀара хӀама хьадаргда, Даьла мел воацар, Даьла юхь мел йоацар яхилга дац из. Даьла батт мел йоацар яхилга дац из. Аз тахан цхьацца болча дин довзаш боацача дийшача наха кхайкадеш долча даӀватах лорабе декхар да хьона тахан, парз да царех нах лорабе. ХӀана аьлча тафсир мел теха волча саго цу балха Даьла аьннад. А Даьла батт аьнна Ӏотехача чӀоагӀа кхераме хӀамаш тӀехьара хӀама да из. Ӏарбий меттала дӀааьлча кхераме дац из, но гӀалгӀай меттала ала йиш йолаш дац из, гӀазкхий меттала ала йиш йолаш дац из. Даьла кулг аьнна, аьннадац Дала Къуръан чу. Но аьннад: «يد الله فوق أيديهم», аьннад. «يد الله مغلولة», аьннад. «بل يداه مبسوطتان», аьннад. ДӀа цхьа аят дувцача метташка йоах Дала: «قالت اليهود يد الله مغلولة. غلت أيديهم ولعنوا بل يداه مبسوطتان يرزق من يشاء بغير حساب». Жугташа аьлар, йоах Дала, вайна меттала маӀан из да хьона, ма хӀара муфассиро даь: Даьла цӀермат ва, хӀама хьалуш вац. Дала цӀерматало тохийла царна, Дала наӀалт алда царна. Вац дер из-м цӀермат. Камаьрша ва, шортта хӀама хьалуш ва, йоах. ТӀаккха тахан цхьаболча Ӏаламнаха яха къамаьл цхьа даӀват дича, Даьла кулг юхакхийттад, аьлар жугташа. Цар кулгаш кхийттад юха. Царна наӀалт даьннад. Дас дера цун кулг ма юхакхийта, бакъда цун ши кулг даьржа да, оал, харцахьа маӀан да из. Цу тайпара маӀан дар хьарам да, цу тайпара наӀалт кхайкадар хьарам да. Наха харцахьа Даьла кхайка воӀ. Салафий мазхӀаб дац, салафаш Ӏарбий меттала Ӏодийша Ӏеш хиннаб. ТӀаккха цу мо долча хӀамах уж нах лорабергболаш бола болх хьай дезалхочоа дӀахьеха декхар ва хьо. КхоалагӀа хьона ха дезар фуд? Ха дезар да, из Даьла цаӀ мара вац. ХӀана аьлча: «قل هو الله أحد», АллахӀ цаӀ мара вац. ЦаӀ яхар маьженаш йолаш вац хьона яхилга да, цаӀ ва из. ШоллагӀа, цунца юкъе цхьаккха вац. ХӀа-хӀа, АллахӀа низ ба хӀама хьаде, амма бакъда хьанехк даьчун бан далац хьаде. МоллагӀа пайхамар, моллагӀа Даьла вели, моллагӀа долаш да малейка, юкъера малейка, АллахӀа низах 1 процент деннад Ӏа яхе керастал да Ӏа. Уж хӀамаш ма дувцалахь, цхьаболча наха хьаденна да яхаш. КхоалагӀа, АллахӀа лайнар мара АллахӀа хьадац хьона. Деррига хӀама хозаш, гуш, ховш вола Даьла ва хьона из. Цун хоза яхар лерг яхилга дац хьона, бӀаргагу яхар бӀарг яхилга дац хьона. Къамаьл дувцаш ва, къамаьл оаз, хьарп йолаш дац хьона, цхьаккха ма тара ма велахь. ХӀанз Ӏа дийца долаш дола, 13 куц долаш дола АллахӀ вовза веза цунна, цудухьа бера Ӏа Даьла хьех, Даьла малув яхе, эггара хьалха ала деза хьал, вай хьакхеллар Даьла ва, волаш ва, дийна ва, хьалхарий, шеккхалий йолаш вац, кхоллама ма тара вац, цхьаккха хӀамага хьашт вац, цхьаккха хӀамага нуждаться деш вац. Деррига хозаш, деррига ховш, деррига гуш, къамаьл дувцаш, шийна лайнар хьа а деш, лайнар хьаде низ кхоачаш вола АллахӀ ва хьона вай Даьла яхар. Цо хьавайтар пайхамар ва, пайхамар саг ва, Ӏарбе ва, Къурайш тайпан ва, Мухьаммад яхаш цӀи я, даь цӀи Ӏабдуллахь я, наьна цӀи Аминат я. Макке Ӏо а ваь, хьалкхийна дин кхайкадаьд, Мадинате дӀа а ваха, Дала Къуръан доссадаьд, цунга Къуръан Даьла къамаьл да. Вот из хӀама хьеха деза Ӏа цунна, кхы совнагӀа долаш дола хӀамаш цунна белгал ца деш. ШоллагӀа цу бера Ӏа эггара хьалха хьеха дезаш долаш дола хӀама да ламаз дар. Дала хьадайтача дийнахьа Дала пхи парз ламаз даьд наха, пхи ламаз парз даьд. Из хӀара ламаз, Ӏуйра ламаз ши ракаӀат, делкъа ламаз диъ ракаӀат, малхбуза ламаз диъ ракаӀат, маьркӀажа ламаз кхо ракаӀат, пхьера ламаз диъ ракаӀат. Доларге фу дича ламаз дох, фу дича ламаз дох хӀаьта, нажас дакъа малагӀа дар да, ламаз мишта эца деза, цу бера Ӏомаде парз даьд хьона лакхе волча Дала, из цунна хьехе хьадайта парз даьд хьога, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين، وإذا بلغ عشر سنين فاضربوه عليها». 7 шу берий даьларе, йоах пайхамаро, 7 шу берий даьларе, ламаз хьадайталахь берага. Ламаз хьадайталахь. Ламаз де алалахь яхилга дац, амар делахь яхилга. Ламаз хьадайталахь цунга. Ӏомаде, хьийхе а хьийхе. Тхьовра Ӏумар ибн ХаттӀаба санна хӀара ламаз ха Ӏайха лораеш, уллув хьа а оттадеш, нийсдой харцахьа дай а хьожаш, эца Ӏомадеш. Иштта марха кхабийта парз даьд хьона цунна, цунна моге. Фу яхилга да из? ХӀара мархий бетта Ӏуйрийна марха дехкача хана бер хьа а гӀоттий, завтрак дайта Ӏа марха дехкача хана, марха дӀа а дехкийта Ӏа. А да кӀалдусе, мог ца моге, делкъа хиле яа хӀама ийттеш яхьа, моге дӀакхабийта Ӏа. 7 шу даьнначул тӀехьагӀа 10 шу даллалца из болх лелабу Ӏа цунна. Но амма бакъда хьарам хӀамах цхьа хӀама цӀагӀа хьашт ца дахьаш, хьарам хӀамах цхьа хӀама дуа ца дуийташ, оапаш ца бувцийташ бер лорадеш, во кино ца хьожийташ, воча хӀамашка ца хьожийташ бер лорадеш, ишколе дӀадодача хана фу де деза дӀа а хьехаш, цига цо фу ду тӀа а хьожаш, тӀа а водаш, учитело фу ду а хьожаш, чувеча урокаш мишта я а хьожаш, хьужаре хьийха а хьийхийташ, хьужаре Ӏома а веш, шаккхе болх цунга Ӏомабайта Дала декхар ваьв хьо. Цу тайпара болх белахь цунга 7 шу даьлча яхилга да хьона из. Кхы фу хьеха дезаш ва хьо цунна? Бусалба динах сагага мел яьлла йолаш йола оамал. Тхьовра Даьлах мишта теша веза ма хьийхарий Ӏа цунна? Пайхамар малув ма хьийхарий Ӏа цунна? Пхи ламаз мишта де деза ма хьийхарий Ӏа цунна? Хьарам кхача мишта бе тӀа бар Ӏа цунга? Оапаш бувцарахи, хӀама лочкъарахи, во къамаьл дарахи, наха яппар ярахи бер лор ма дарий Ӏа? Лорадар. Дера, хьехархочунца мишта хила веза из, даьца мишта хила веза из, наьнаца мишта хила веза из, духар, малагӀа духар духа деза цо, малагӀча наха лоравала веза из, хьеха парз даьд хьона цунна лакхе волча Дала, из дӀа Ӏомаде парз даьд хьона цунна лакхе волча Дала. Ӏа ца дой, Даьла аманат кхоачашдаь дац Ӏа. АллахӀа Къуръан чу ший кхоачашдаь доаца аманат дӀадехаргда хьогара. Амма 10 шу даьларе, йоах пайхамаро, فاضربوه عليها, цар из хьа ца дича наказани телалаш, таӀазар телалаш царна, етталаш царна. Бий бетташ, тӀоара бетташ, мӀаргаш детташ, уж хӀамаш леладе бокъо яц хьа. Хоадавеш, маьже кагъеш хӀамаш леладе бокъо яц хьа. Саьрг бетта, линейка етта, тӀехкар детта, кулга, кога. ЧоагӀам хилийта цунна. ТӀа а оттаве, угӀа лоаттаве, Ӏа хоаве дий хьона, обед ца а дайташ дешаш воагӀаве. Цу тайпара наказанеш телалахь цунна, кхевелахь из, къа ма хеталахь, из болх чакхбаккха. Ай, къа ма дий цунна ма яхалахь. Ай, дин дезало дац цунна. НизагӀа дайта дезар ма яхалахь, дайта деза. ХӀана? Ер хӀамаш санна да хой хьона шариӀато. воккха хинначул тӀехьагӀа Ӏомадаь хургва хьона из. Цун дегӀо дӀаийца оамалашта юкъера оамал хургья хьона из. 15 шу, 16 шу цун даьнначул тӀехьагӀа сагот де дезар дац хьа, 16 шера е болх Ӏа цунна баь бале, йоах хьога Дала. Ӏа ца дой, АллахӀо хьогара дӀа а дехаргда, хьарам хӀама дергда, кхоана доагӀача къематден чу из деза тӀалаткъаргба хьона. Цар мегаш дац хьона из. Веза-воккха хинна вола Даьла, соца дика хинна вацар ер саг яхаргда хьона цар, соца во хинна вар ер саг яхаргда хьона цар. Нийсденнад хьона из хӀама пайхамара заман чухь. Цхьа саг вена, я РасулаллахӀ, са воӀ дика вац сога, аьннад цо, муха ва соца из? ДоагӀа хьакъ хьалац сона цо. Хьавийхав дас воӀ. Ай, Даьла хьакъ доккха ма дий хьона, аьлча Къуръан чу Дала: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Аз сагага даьца-наьнаца чӀоагӀа дика хила аьннад, йоах Дала. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». Къахетама оагӀув Ӏокъалбале даьца-наьнаца хилалахь. «ولا تقل لهما أف», дӀавалалахь, хьай сабар делахь, хьай ма яхалахь царга, цар яхар делахь. Во хӀама де цар ца оале, во хӀама де аьлча, во хӀама ма делахь, но дика хилалахь царца тӀаккха а. Делахь оаш Дала ма де яхар дергдар аз, къинтӀера дала сона са да-нана оалаш, иштта хилалахь, аьннад хьона, аьнна дийцад пайхамаро. Цо аьннад: «Я РасулаллахӀ, укх дас укх дезалхочоа хьадала дезаш хьакъ дий тӀаккха?» Дера да, йоах пайхамаро. МалагӀа дар да из? Дера эггара хьалха укхун нана цо лохача хана, во саг ца лохаш дикагӀа йола саг лахар. ШоллагӀа укхун дикагӀа йолаш йола цӀи тиллар. КхоалагӀа хьаьнал кхача мара укхунга дӀа ца баийтар. ДиълагӀа во хӀама деш воаллаш ший бӀарга ца вайтар. ПхелагӀа Дала парз даь мел долаш дола хӀама укхунна дӀахьехар. ЯлхлагӀа бусалба дино белгалдаьха суннат хӀамаш укхунна дӀахьехар. ВорхӀлагӀа дунен чу хьаьнал никъ Ӏомабергболаш дола болх укхунна хьехар. Даьла возал, укх хӀамашта юкъера цхьа хӀама даьнна дац хьона укх дас, йоах цо. Воча наьха саг йоалаяьяр укхо, во цӀи тиллаяр укхо, вож хӀамаш хьийха дацар укхо сона. Дера, ер воӀ хьайца во хилалехь, укхаза во ма хиннав хьа да, аьннад цунга пайхамаро, аьнна, къамаьл доагӀа пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа из болх хӀара саго хьабе беза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Аба ХӀурайрата къамаьл дар, хьадис дийцар имам Тирмизи ва, Дала йоах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «يقول الله تعالى: يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى». Аз хьайга яхар де аьнна, Ӏибадата дӀаотт. Ӏибадат дар яхар фу яхилга да? Ков-карт дӀакхесса, дезал бита а бита, аре араваьнна ваха-ваха Ӏохайна Даьла хьехача яхар яхилга дац из. Из фу яхилга да? Дийнахьа-бийсанна Даьлах теша а тешаш, Дала хьадаьр мара хургдоацилга ха а ховш, багах маьженаш Даьла хьеха а веш, иштта Даьла хьехаве хьай дезал кхебеш, царна доагӀа нафакъат дӀа а луш, царна дин дӀа а хьехаш, иштта валар яхилга да из. Лоалахочун хьакъ лорадеш, юрта хьакъ лорадеш, Даьла хьакъ лорадеш, дезала хьакъ лорадеш. Цу тайпара сона Ӏибадат дара дунен тӀа ваьнна воацаш, дуненгахьа уйла яхийта воацаш хьо хуле, аз дог дӀаьхий дергда хьа, йоах Дала. Цхьаккха хӀамага хьашт хургвац хьо. Кхы фу дергда аз хьона? «وأسد فقرك». Аз хьона мел эшаш долаш дола хӀама хьа метта оттадергда хьа, йоах Дала. Даьла, аз болх корабайтаргба-кх хьона. Декхар хьарчадале, аз из дӀадаккха аьттув лургба-кх хьона. Валлахьи, хьона цу метта чӀоагӀа хьона рузкъа хьатта аз аьттув боаккхаргба-кх хьона, йоах Дала. Ер хӀама Ӏа дой. Хьал мел чӀоагӀа да из. Хьо хьакхеллача Дала хьога йоах из. Ер Ӏа дой, Даьла возал, Дала из дергда-кх хьона. «وإن لم تفعل», Ӏа ца дой тӀаккха, йоах Дала. Ӏа ца дой. Дезал бита, хье а вита, дин дита, кхаьчача дий хьона дуне лаха гӀерташ, хьо удаш лелаш хуле, цхьа хӀама де дезаций укхаза яхаш. Фу дергда аз хьона? «ملأت صدرك شغلا», Даьла, мичахьа балха оттаргвар хьох? Хьанегара фу доаккхаргдар хьох? Мичахьа фу дергдар хьох яхаш, даим паргӀата хургвац хьо. ШугӀал яхар из да из. «ولم أسد فقرك», из къел аз дӀа а йоаккхаргьяц хьона, аз айса хьалйоаккхаргьяц, хьайга вутаргва аз хьо тӀаккха. Укх метташка аз гӀо дергда ма дий хьона. ХӀана, аз яхар де дӀаэтта латтар хьо сел, йоах Дала, аьнна, сахьихь долаш хьадоагӀаш хьадисашта юкъера хьадис да из, имам Тирмизе чу дийца. Цхьаькха къамаьлах укх хьадиса тоам беш йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хӀана дувц аз из? Тахан эггара дукхагӀа дезалашта дӀадала дезаш дола хӀама дӀа а ца луш дай, укх хӀамаца моаршал хинна боахкандаь. Дала йоах, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له». Духхьал дуненца мара уйла йоацаш, мичахьа балха оттаргвар хьо, мичахьа фу доаккхаргдар хьо, мичахьа хьаким хургвар хьо, мичахьа лакхаваргвар хьо яхаш, из дунен уйла хьалхаяьккха, Дала яхар дицдаь, ахарт дицдаь, аманат дицдаь латташ вар вий, аз цунна фу дергда хой хьона, йоах Дала. Цун мел болаш бола белхаш дӀа-хьа декъаргда аз. Кегалургда цун белхаш. ШоллагӀа, цӀаккха дӀаяргйоацаш йола къел тохаргья аз цох. КхоалагӀа, АллахӀа хьахьожадаь рузкъа мара доагӀаргда ма дац цунна. Мел чӀоагӀа хьо идда волаш я, дӀаийлал? Дийнахьа, бийсанна дуне даккхаш идда хьо, АллахӀа хьожадаь мара доагӀаргдац хьога. ВӀаьхий вале тӀехьа къема хургва хьо, ахча хьога дале тӀехьа къема хургва хьо. Дийнахьа, бийсанна ахча мичахьа хьоргда хьога аз, вогӀача ахча мичахьара доаккхаргда хьога аз, ер мишта лорадергда хьога аз яхаш, паргӀата хургвац хьо, йоах Дала. Хьо мел арадер вале а. ХӀана? Дуне даккха гӀерташ воалл хьо. ومن كانت الآخرة نيته, къематди лохаргда-кх аз, Даьла раьза вергва-кх аз, укх дунен чу Дала аьннача тайпара хьавоагӀаргва-кх со аьнна нигат даь, чӀоагӀа хинна дӀаэттар вий, جمع له أمره, из дехьа-сехьа кегадаьнна мел латташ воагӀа аз хьаметтабаргба цунна, йоах Дала. Хьадаьккха ахчаца базаре аьттув даь хургба хьа, совдаьнна ахча лораде моттиг даь хургья хьа, саготдеш даь хургвац хьо цу балха. ШоллагӀа, وجعل غناه في قلبه, вӀаьхий хургва хьо дег чу. وأتته الدنيا وهي راغمة. Кара хӀама доацаш, аз юхь лаьца бежан доаладеча тайпара дуне хьатӀадоаладергда-м хьона, йоах Дала. Цудухьа шке хьажал, цу хӀаманца Ӏеха ца а луш, балхаца Ӏеха ца а луш, дунен хӀаманца Ӏеха ца а луш, дезалашца баккхалаш. Дезала дӀахьеха декхар ва хьо, воккхагӀчунца фу леладе деза, зӀамагӀчунца фу леладе деза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, вайх вац шоана воккхагӀчун лерхӀам беш воацаш, зӀамагӀчох къахеташ воацар. Бусалба сага яла еза йола оамал, хоза гӀулакх. Уж дезалхочоа дӀахьеха декхар ваьв хьо лакха волча Дала, декхар ваьв хьо, цу хӀаман тӀа сутара хилалахь. Лакха волча Дала цу хӀаман тӀа валла а, хьай дегӀа дезаш дола хӀама хьаэца а, дезалашта деза хӀама дӀале а Дала товфикъ, Дала иман лолда хьона а, сона а, массанена бусалба наха. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ши цӀерагӀа ца хетта хилар хьо вай да.